Dalan. Kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 4, versikulo 1. Makitak manan dagiti amin apan nakairoruman, amaararami dito'y lubong. Agsangsangit dagiti mailupit-lupit, kat awan tumulong kadakwada. Gaputada bilag kadagiti mangidadanas kadakwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biyag. Oh, Trining, bakit? Apay kas tatilangam. Kasla madandanagan ka. Nelson, nagnato ti gurigor ni Nico. Ipantan sa langan iti ospital. Anya? Aggurigor ni Nico? Sapay awan pa'y kwarta tayo. Saan pa'y ngamin nga intad ni Sir Arby ti suldok ita nga bulan? Tinasayaat, ingkaalaan, ibagam akasapulan tayo. Iti kasta, maipantan ti anak ta iti ospital. Madanagan ak ngaminan at talaga. Sige nga rod bagat. Urayinak ditoy. Mapanak iti balay dasar. Sige nga rod, kartingam lakay. Apay nga da ka, Nelson. Saan ka ba't inawagan? Saan ka pa'y akasapulan nita? Kuang amin, sir. Umay ko kumaalaan ti sweldok ita abulan. Masakit ngamin ti anak ko. Itaray mi kumay di ospital. Anya? Alam ti sweldo? Kat no saan pa'y matanadanon ti kinsenas? Saan mo pa'y amaalat ti sweldo mita? Inton kinsenas pa'y laing ti panagsweldom. Sir, oray advance sa klakuman. Talaga ngamin ang masapol mi ti kwarta. Nagdagulit kan aya, Nelson. Saan ka kadi amakawat? Imbagak lang nga ruden. Saan ko pa'y nga ited ti sweldom, gaputa saan pa'y anadanon ti panagsusweldo? Ala nga rod, sir. Inaklangan bumulod ka dagiti kaaruba mi. Bayadak tulangan ida, inton ited yun ti sweldok. Anya nga lakay, naalam ka di ti sweldom. Saan nga rod bagat? Saan nga ited ni Sir Arby? Gaputa saan pa'y matkano anadanon ti panagsusweldo? Kasano nga rodon ti anak ta? Ipantalatan iti ospital. Inaktulangan bumulod iti kwarta kadagiti kaaruba. Sige, ipantanga rodon ti anak ta iti ospital. Sapay ko mga rod, tama kabulod ka iti kwarta kadag iti kaaruba. Ala, agrubwat kayo nga roden iti anak ta. Inakmat mangayab iti pangiluganan ta kankwana. Asino ti kinasarita mi itay, RV? Apay akas lang makapungpungtot ka. Ni man Nelson, mama, makapasoron. Kaya't na nga ag-advance iti sweldo na itaabulan. Anya? Ha, talaga aday dyan, Nelson. Kwarta lati muna. Saan pa'y laan na danon ti panagsusweldo? Ngam kayat dan nga alaan ti sweldo na? Win nga rod. Ipan na kano ito ospital ti anak na. Masakit ka no. Saan ta naparikot day ta? Basta, kinsenas kan katapusan laang ang mabalin na nga alaan ti sweldo na. Wen mama, day tamat lang ti imbagakan kwa na. Kumustan ti anak ta, bagat? Awanan gurigor na. Kuna ti doktor, mabalin na kanon ti rumor inton bigat. Kasta ka di. Nasayat mat. Ahun gayam. Oh, atoy. Ingka gumatang iti prutas akanan ti anak ta. Iti kasta. Daras pumigsa. O sige, sikapay lang nga rod ti makaamukan kwa na. Wen, siyak pa lang ti makamu ditoy. Ingka makitsyenda. Iti kasta. Makasubli ka matla adagos. Sige, mabiitak laang nga rod. Apay nga itaka lang, Nelson. Itay pingawawagan ka. Pasensya ka la kuman, sir. Awan ngamin mang bantay iti anak ko. Napan nakitsinda ti asawak. Iswasyak pa lang tinang bantay iti anak ko iti ospital. Awan bibiyang ko dita. Nuan niya ti imbagak nga oras ayo umay mo dito'y balay. Day ta ti masurot. Pasensya kayon, sir. Day talaka din ti amom nga ibalikas. Pasensya. Alakit din. Itulod nak iti papanak. Kalpasan na. Agsubli ka dito'y balay. Taas si kaswam ti hardin. Ariglado, sir.
Nadano ng tiking senas. Sapay ko ma. Daitad matan ni Sir Arby ti sweldok. Iti kasta. At damat tan mausang mi di ospital. Tapno mabayadak mo tan ti utang mi. Nelson! Ah. Nelson! Ah, Umay ka man dito, oy! anya nga tat ibaga na. Uwan sir, umayan. Bayag kalakit din nga umasidag. Apay ka di sir, anyat ibagayo. Ingkalinisan tilugan, tapno komportable apagluganak inton bigat. Dalu sa man na imbag, sakbay nga gawid ka. Matungpal sir. Uwan gayam. Kensenas ita. Mabalin ko ka din nga alaan ti sweldok. Ibayad ko kuma iti nakautangak. Iti pan naka-ospital ti anak ko. Ingka pa iti pangibabaw nakken ka. Saan at isweldom ti sang kadakamat mo? Saan nakapay asinweldoan ti amom? Saan pa'y nga ron bagat? Sapay nagkariak. Nga itang aldaw ti panagbayad ko kani manang siyanang. Akaroba tayo. Unay matngaminan dayjay nga amom. Apay di nakapay la sinweldoan. Ita ko matirumba nga panagsweldom. Jakman amo bagat. No adala ko masabali apang gedak. Pumanaw ako ni Jay. Ala, ano sampay laang lakay? Imbag to no makasapol ka iti sabali apang gedam. Uwan bagat. Aga anusak. Agingga iti kabaalak. Tatang, apay akas ladda parikot mo. Awan anak. Awan parikot ko. Tatang, pasensya kayon Amok asyak ti makagapo. No apay anak kautang kayo iti kwarta. No sa anak ko maanagsakit. Saan kayo kumamat anak kautang? Iti pa nagpa-ospitalyo kanyak. Anak, saan mo apanunutan dayta? Saan mo abasol no nagsakit ka? Saan abali anak? Intedan ni Sir Arby ti sweldok. Iso ang makabayad ak matan iti nautang ko akwarta. Kasta ka di tatang? Wan anak. Iso adi ka nagpampanunod. Ala, ingkan aramidan dagiti assignments mo. Ada ka mo dito balay nini ko? Anya ti gagaram? Kuha, princess. Umay kula ko maibaga. Asaan asumrak ita ni tatang ko. Agsakit ngamin. Anya? Agsakit ni tatang mo? Wen, princess. Iso apakibagam tulangan ka ni dadim Sigurado ka kadi ang masakit ni tatang mo? Uy, amangan mo't no agpampambarlaang. Gaputa masadot nga ang trabaho. Ha? Saan nga agpampambar ni tatang ko? Talaga ang masakit. Ado ngamin kanu tinangibaunan kan kuana ni dadim. Kastamatan kan ni lolam. Isu aday jay. Nagsakit. Pambar na laday jay. Gaputa saan pa'y apa nagsusweldo. Sana kaya ti sumra. Wen nga rod, mama. Angam, bayan nyo. Tasan ko man nga itad ti sweldo na itaabulan? Husto lang na itapangganding mo, anak. Agruamat day jay an Nelson. Makapasuron na talaga day dya tao. Sapay adda ko mapangibaon na kenkwana. Apay, sa dino ko ti pangibaunam kan kwa na. Nasakit nga min ti pagbagik, mama. Kaya't ko kumati agpamasahe kay ni Nelson. Kumustan tirik nam lakay? Mayat mo tantirik nakbagat. Apaman ang nakatumarak iti agas. Nasaya at mat. Ayun kayam. Nakasaritak di gayam ko itay. Agsapsapol da kano iti driver da. Driver? Wan, kuna na nga amangan kanuno kayat mo ti umakar ijay. Nagpakada nga minan di sigud a driver na, taag-abroad kano. Mayat sa ngagpaiso Di mo negosyante na di agayem mo? Wan, kat kuna na amabalin ko kano pa'y taagtrabaho iti imat matunan na negosyo. Sige, bagat. Umakaraklangan ijay. Agpakada ka ni Sir Arby. May mayatan ni Jay. Gaputa saan anadagsan ti trabaho. No ag-deliver laang. Ay, sa anak unay amarigatan.
Saan akas iti trabaho ka ni Sir Arby? Driver nak lang arudan. Aramiden nakpay akatulong iti balayda. Nico, kumusta ni tatang mo? Sumrek ka din itang aldaw? Saan ka no pa'y asumrek? Adda ka no papanan na? Anya? Tamas napatpatigpay ka diti papanan na? Ngam ti trabaho na diti balay? Wen, napatag ti papanan na. Isuasak ba'y asumrek kak iti pagadalan. Imbaon nak ditoy. Tapno ipakadak, asaan pa'y la makastrek. Ibagam ka ni tatang mo asumrek ka, Nico. Ngamin, awan agluto iti kanan mi diti balay. Ha? Apay, saan ka di nga mo ni dadim ti agluto? Amo na, ngam syempre, babaunan mi ni tatang mo. Iso nga iso ti mga ramid iti daytaa. Anya nga ti Serbina ang masuswilduan. No saan mat nga iso ti agtrabaho dito'y balay mi. O, anya lakay, kumusta ti saritaan nyo iti gayam ko? Okay, matrining, bagat. Iti anyaman nga oras, mangrugi akon ang agtrabaho kas driver na. Kasta ka di? Wen, isong agpakada akmatan kada Sir Arby. Iti kasta, makarugi akon ng agtrabaho iti gayim mo. O sige nga Rod, agpakada kay tinasayaat. Uray siyak, mangrugi akmat ng nagtrabaho ijay. Siyak kano ti pagbalinan na akahera iti groserya na. Nasayaat na itabagat. Iti kasta, at damot tan pakitrabahwam. Nasayata da ka, Nelson. Sumrek ka matlatan iti aldawa kayat mo. Masuswelduan ka iti hosto. Isu arumbeng laeng nga ramidam ti anyaman nga ipatrabaho ken ka. Sir, saan mat nga iti amin agundaway, kat kabaalak dagiti ipatrabaho yu kanyak. Kas kuma iti panagtagi balay. Saan kumat atrabaho dayta, sir? Ti saritaan tayo idi, kat driver lang ti trabaho. Maiturid na ko na sungbasongbatan ita. Saan mat, sir? Ibagbagak lang ti adda iti kaunggak. Adulamin dayta. Alakid din. Mangrugi kan nga agtrabaho. Ingka si kaswan ti hardin. Sir, iso nga imayak, taagpakada akon. Ha? Saan akon nga agtrabaho ditoy? Kat sapay la kuma, tamawatan dak. Kasano tayo pa'y itan? Nagikatmatan ni Nelson. Asino pa'y nga itibaunan tayo ita? Tsaka mo, mama. Sapayawan ti masapulak nga agbalin na babaunan tayo. Ay, anyamatan ti kastoy. Sapay, saan ko nga amo ti agluto? Di pa'y kat puro dilata ti kanayo na si daan tayo. Saan mo ta, mama? Mabalin tayo matlata ti gumatang iti makan iti restaurant. Ay, anya pa'y nga'y. Sapay nagrigat itihan ti agsapol iti babaunan. Bayan nyo, mama. Padasak akasarita man ni Nelson. Bareng kayat na pa'y ti agsubli ditoy. Bakit? Kumusta mat nga iti trabaho mo ijay groserya ti gayem mo? Mayat lakay, nagdakkel pa iti sweldok ijay. Uray siyak bagat. Dakkel mo't laang ti sweldok. Isu analakata ang makaurnong. Pudno dayta. Ay na, naimbaglaangan ta nakasapul ta iti nasayaat nga amo. Saan akas iti nagbalin nga amom idi? Wan nga rod bagat. Naimbaglangan. Ay, wapay mat ngamin. Nga dadagiti kas kada Sir Arby kan Doña Marina. Idadanos da, dagiti nakurapay akas kada tayo. Uwan nga rod. Ngamsan abali lakay. Tinapatag. Adda na saya at apanggadan ta ita. Saan nga iti agnanayon, kat maaramid tayo tikay kayat tayo itipada tayo a tao. Isu saan tayo kumang aglablabas. Ta amin abanag, adda katukad na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paglain. Musika,
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonah Ribotazo. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin.